Adapun berjalan daripada satu keadaan kepada satu keadaan itu 3 perkara. Ini gini tuan-tuan dan puan-puan, orang yang berjalan, baik dia berjalan kemanapun ya, tapi khususnya kitab Hikam ini mengatakan orang yang berjalan, baik berjalan dirinya, berjalan maupun berjalan amalnya kepada Allah itu 3 perkara. Yang pertama katanya berjalan daripada perangai yang mazmumah kepada perangai yang mahmudah. Jadi orang yang berjalan kepada Allah itu ada perubahan perangai dari yang mazmumah, artinya perangai yang buruk, yang tercela, yang kurang elok, yang tak sedap dipandang, yang tak sedap dirasa. Perangai itu berubah kepada perangai yang mahmudah. Perangai yang mahmudah ini perangai yang baik, yang sedap dipandang, yang sedap dirasa. Artinya perilakunya itu berubahlah dari perilaku yang tercela kepada perilaku yang lebih baik. Nah, itu tanda orang yang berjalan dirinya dan amalnya kepada Tuhannya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tidak ada merasakan perubahan itu, berarti amalnya belum berjalan, habis. Tak payah, tak usah banyak-banyak mikir, tak payah. Berarti ada yang salah dalam diri awak, ada yang salah dalam awak beramal kepada Allah. Sesungguhnya adalah perubahan itu, walaupun sedikit. Misalnya contoh, sebelum awak beramal atau sebelum awak ini mengambil amalan kepada Allah ini, berjalan kepada Allah ini, awak pemarah. Tapi seiring dengan awak udah beramal, ikut mengaji, kurang marah awak. Itu kan nampak ada perubahan, berjalan amal awak. Begitu tuan-tuan dan puan-puan ya. Dan kedua, berjalan daripada satu keadaan yang kurang kepada yang lebih. Nah, yang kedua tandanya orang yang berjalan itu dari satu keadaan kepada keadaan yang lain, dari yang kurang yang lebih. Misalnya kurang beramal ibadahnya, sebelum dia beramal, sebelum dia ikut ngaji, sebelum apa nih, kurang amal ibadahnya. Nah, setelah ini harus lebih. Ada perubahan. Yang biasa sholat misalnya cuma 1 hari sekali, semenjak beramal ini, semenjak ikut ngaji ini, jadi penuh sholatnya. Yang biasa dia tidak suka tafakur, yang biasa tidak suka dia berzikir kepada Allah, tambah, bertambah dia, suka dia tafakur, suka dia berzikir kepada Allah. Justru ada nampak itu, yang kurang itu tertutupi dengan yang lebih-lebih itu. Tidak lagi dia semata-mata hanya mengandalkan yang dulunya saja. Ya. Memang tuan-tuan dan puan-puan ada perubahan begitu. Kalau asik saja awak dengan satu amal ataupun dengan satu apapun, asik awak dengan satu perkara hal yang baru bagi diri awak, tentunya awak akan tekuni. Awak tekunin, awak lazimi, asik awak kan bertambah itu. Misalnya asik awak kepada Allah Ta'ala itu melalui pekerjaan amal ibadah. Misal ya, tahu awak itu beramal ke ibadah kepada Allah itu sholat 5 waktu, puasa Senin Kamis, sholat duha tak tinggal. Misalnya itulah cara awak tahu dekat awak dengan Allah itu awak perbanyak. Misal ya, itu yang awak perbanyak dalam kehidupan awak sehari-hari, karena itu tahu rasa awak bisa mendekatkan awak kepada Tuhan awak. Kan nampak perubahannya itu. Kalau dulu awak tak tahu bahwasanya amal ibadah tuh bisa lebih banyak mendekatkan diri awak kepada Allah.
Setelah awak ternyata tahu ada faedahnya, ada maknanya bagi diri awak, beramal ibadah itu ternyata bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah, kan banyak, kan jadi bertambah amal-amal ibadah awak tuh. Ya, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi bertambah dia, ada perubahan nih, perilaku, ada perubahan dari sesuatu yang kurang kepada yang lebih. Kemudian yang ketiga katanya, tuan-tuan dan puan-puan, dan yang ketiga, berjalan daripada satu keadaan amal yang hasanah kepada suatu yang tawabah atas hasanah itu dengan beberapa derajat, dan sekalian itu takis katanya. Nah tuan-tuan dan puan-puan, kemudian amal kita yang baik-baik itu bertambah lebih baik dia. Misal Anda berjalan amal orang kepada Allah nih, dia biasanya sholat 5 waktu itu hanya sekedar memenuhi perintah yang wajib, kalau ditinggalkan berdosa. Tetapi semenjak ia berjalan dirinya kepada Tuhannya itu, amal ibadah wajib itu tidak lagi ke situ pandangannya. Dia memandang bahwasanya amal ibadah yang dibuatnya, pekerjaan amal ibadah yang dibuatnya itu memang adalah kewajiban bagi dirinya kepada Tuhannya. Tidak terpandang lagi dia hukum-hukumnya. Ini contoh ya, begitu mengambil pendekatan pahamnya. Ada yang lebih baik, ada terus yang lebih baik, terus lebih baik, terus lebih baik, terus lebih baik. Nah, jadi kesimpulannya tuan-tuan dan puan-puan, dari 3 keadaan ini, dari yang perangai yang buruk kepada yang baik, dari suatu yang kurang kepada yang lebih, daripada amal yang biasa saja kepada yang lebih baik lagi, sesungguhnya harus nampak perubahannya, ya. Harus nampak perubahan seseorang itu kepada Tuhannya. Tuan-tuan dan puan-puan, kaji kita ini kaji diri, ya, mengenali diri akan hal-hal diri kepada Allah. Justru lebih terasa efeknya, lebih terasa manfaatnya ketika kita cenderung mengkaji hal-hal perkara diri awak sehari-hari. Akan terasa nampak perubahan itu. Sangat jelas akan nampak terasa perubahan itu. Sekarang tuan-tuan dan puan-puan, orang yang mengkaji diri ini jangan memandang hasil daripada luarnya dulu. Jangan memandang hasil daripada luarnya dulu. Hari ini aku susah beramal kepada Tuhanku. Setelah aku mengikuti kaji ini, setelah aku mengkaji diri ini, kok tambah susah. Jangan itu dulu dipandang. Terutama bagi yang baru-baru nih ya, mohon maaf tuan-tuan dan puan-puan, itu pasti akan mengalami hal seperti demikian. Jangan itu dipandang. Nanti sementara karena awak baru ini, keadaan awak kok tambah parah, kok makin menderita gitu. Jangan luarnya dulu pandang. Yang perlu awak ketahui itu adalah bagaimana perubahan perasaan awak terhadap yang Allah timpakan bagi diri awak itu. Itu yang harus awak intip, yang harus awak tilik dalam perasaan awak itu. Bagaimana perubahan perasaan awak ketika hal perkara yang memang biasa ditimpakan bagi awak itu, bagaimana awak menyikapi dalam perasaan awak itu. Contoh, sebelum awak beramal kepada Allah, awak difitnah orang, awak dimaki orang, awak ditipu orang. Sebelum awak beramal, awak tentu ada rasa marah, ada rasa dendam, ada rasa tak suka, ada rasa ingin membalas.
Tapi awak lihat dalam perasaan awak itu, ketika awak ikut beramal nih, masih ada tidak perasaan-perasaan itu muncul? Ketika peristiwa yang sama awak hadapi dalam kehidupan awak sehari-hari. Kalau seandainya tak ada perubahan perasaan itu, padahal halnya sama menghampiri di awak tandai. Awak tandai dalam perasaan awak, ternyata aku belum berubah. Berarti ada yang salah dalam aku mengitikadkan, dalam aku mengkaji diriku. Ada yang salah. Begitu seterusnya. Seterusnya begitu. Nanti tuan-tuan dan puan-puan, dia akan terbentuk perilaku keluar ini apabila dalamnya sudah bagus. Apabila dalamnya sudah bagus, dia akan terbentuk keluarnya. Akan tampil dia keluarnya. Misal awak ditokoh orang, dipitnah orang, dicaci orang, karena kuat awak mengkaji diri awak, hal-hal perkara diri awak, itu awak pandang sesuatu daripada Allah, itu adalah ujian bagi diri awak. Misalnya awak pandang itu adalah ketentuan yang harus awak terima dari Allah, lalu muncul satu perasaan kesabaran untuk menghadapinya, perasaan menerima ketentuan itu. Apa yang perilaku yang muncul itu? Apakah awak istighfar, astagfirullah, ternyata masih sakit lagi perasaanku? Contoh, misalnya subhanallah, misalnya masih begini lagi ya Allah. Kedua, misalnya alhamdulillah, ternyata tak teguris perasaanku ya Allah dengan keadaan seperti ini. Kan harus awak tandai. Itu tanda nampak berjalan, baru dia berjalan amalnya kepada Tuhannya. Begitu demikian seterusnya. Nah, ketika perangai awak tidak berubah, keadaan perasaan awak tidak berubah, di mana masalahnya? Masalahnya tuan-tuan dan puan-puan, niat, keinginan dan kesungguhan awak kepada Tuhan awak lemah. Sederhana. Kalau tak ada perubahan itu awak intip, berarti niat awak lemah kepada Allah. Berarti keinginan awak kepada Allah itu lemah. Berarti kesungguhan awak kepada Tuhan awak itu lemah. Jadi jangan lagi awak salahkan orang